Цӕгат Ирыстоны скӕндзысты транспортон змӕлды сӕрмагонд фӕтк. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы уынаффӕмӕ гӕсгӕ йын йыл кусын райдыдтой фарон. Ӕххӕстӕй кӕнынц ацы аз дӕр. Транспортон инфраструктурӕйы рӕзтыл бакусынмӕ хицауад ӕрбахуыдта Стройинвестпроект корпорацийы специалистты. Наукон-иртасӕн куысты ӕртыккаг къӕпхӕн ныридӕгӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Санкт-Петербургы транспортон системӕты институтимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ адӕм удӕнцойӕн аразынц иумӕйаг транспортон схемӕ. Ӕхсӕнадон транспорты пайдагӕнджытӕ ӕмӕ онлайн хуызы горӕты цӕрджытӕн сарӕзтой ӕрфарст. Иртӕстыты фӕрцы хуыздӕр базыдтой адӕмы курдиӕттӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕ. Уыдоныл ӕнцайгӕ фӕзындзӕн проектон сценарий. Транспортон планӕвӕрд кӕй хонынц, уымӕн уыдзӕн цыбыр, рӕстӕмбис ӕмӕ бирӕ ӕмгъуыдон сценаритӕ суанг 2040 азмӕ. Проектыл чи кусы, уыдон сӕ хъус дардзысты дзуапдӕттӕг министрады амынддзинӕдтӕм дӕр. Санкт-Петербургы транспортон системӕйы институт ӕмӕ Мӕскуыйы стройинвестпроект корпорацийы специалисттӕ ног схемӕйы руаджы фӕндаггон змӕлд Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ ӕввахс хъӕуты фӕхуыздӕр уыдзӕн. Проекты ӕртыккаг къӕпхӕны хатдзӕгтӕ хъуамӕ сфидар кӕной афӕдзы кӕронмӕ.